leadership sibuyise omama abantu abasha egama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Sibuyise egameni lenkosi uYesu. Amen. Hallelujah. Yeah, sibuyise egameni likaYesu. Amen. Amen. Sibuyise egameni likaYesu. Amen. Sibuyise egameni likaYesu. Sibuyise egameni likaYesu. Amen. Sibuleleke kumfundisi ekhona phakathi kwethu. Sibulele ekhona bonke abangcwele Makhotyana ifani sinsizo zami sixolelwe Yesu inkosi. Sibaphethe kahle kakhulu. Amen. Isindisiwe ndichilo banisindisiwe. Yakhale fakane lonto banisindisizo zami sixolelwe. Amen. Omandi ke usindiswa. Mandi ukwamukela uYesu. Mandi uphile emhlabeni uxolele uzono. Amen. Ngaba le mystery yokuxolelwa komuntu izono. Umuntu uphila kulo mhlaba naye ecinga kanasono. Kodwa ezulwini Amen. Awuxolele izono. Wenza uhlobo kanye ubuhlobo noThixo. Amen. Fungu into yoba uzalwe emhlabeni kanti amazulu aqumbela uyazi nje. Elithi iBhayibhile umuntu ukhawulele wazalelwa esonweni. Thixo wamzonda umuntu ezalwe saqala ukuthi nye khala. Waphefumula isono. Khumbula unyaka umoyingcwele ndambulela lento. Uthi umuntu uyakwazi ukuba pregnant umuntu ongumama kodwa umntana wakhe nje bekumama wakhe akakabi nasono. Xa eselapha kuma for 9 months lo mntana is pure and holy. Nobu mama uyachaya nobu uyasela but the son of the child is pure and holy. The first evident khawulo kanye ezalwa umntana into abantu abangoma bayayiqonda nathi asifunda kwiBhayibheli asiyazi ngoba singodala. I-evidence yokuba uyaphila uyakhala esasikhalo athi abantu i-evidence yokuba uyaphila umntana kanti esasikhalo to the spiritual realm ungena kwi-foreign world angayaziyo. Wazi indawo yezulu indawo yobungcwele ukhawulelwe wazalelwe ezulwini ngekazalwe emhlabeni. Xa esiza apha kuwe when we transport yoba uzisele into ingcwele kaThixo. Now xa ikhala ifike emhlabeni lento iphefumulayo apha emhlabeni ayifana lento iqhele iphefumula. Oh alivakala. Amen. Ngokumamesela ngokumamechaya ngokumamesenza konke lo mntana mntekuthuza abane complications ngenxa yomamesela okanye echaya nobe ngane complications kodwa usengcwele ngaphakathi. Xa edilifwa iphuma eqala ukhala ukhafuna okanye uphefumula isono se-environment. Lento yamoto kufuthi ibungo lendawo ndikuyo. I don't know this place that I'm in because upon phefumula khona then kade phefumula environment of God. Environment of God is holy life and holiness. Now I figure on every khala ukhaliswa sona sinuka. Oh Jesus. Number 2 ingavela yokuye ingoba ubamba isandla evale izandla bomama ngiyakuxelela manje ndiyaxoxa. Njengavalibeka inqindi ngohlobo asumuze kumbile emhlabeni uzama uxela ukuthi kube ngiphathisiweyo engithunywe ngamazulu I have come with a purpose. Awuthi amen noma uqondi. Ngoba njena silapha nje sonke sizawusinqelwa emazulwini. Awu yalivela mpostolo
elagama noba umuntu uthwala inqenerha angafuni ukwenza nto athi mina ndibizelwa ngakushumayela emadoda iBhayibhile ithi sonke sibizelwe ukuyoshumayela Jesus hayi into yabashumayeli mandibizele on the business side of it abafuni ukuyoxela abantu ngoYesu hayi mina ndidothelwa ngiyoxelela umuntu ngoYesu ema uzawusoba umsebenzi ngoba kuyayi hlalo sonke bethi iBhayibhile bathe babecula kudala siyothola inyanda athi ngomhla wenjabulo siyothola inyanda loo nyanda ethethwa ngayimisebenzi besiyenza siphile senze emhlabeni ngoba xa ufika apha emhlabeni kuthi mandate weziselwe xa ufika emhlabeni kuthiwa yenza u-ABC and D ukuba umenzanga kuyayiwe esihlaleni sakhwela kwivesi endiyisayo xa uxela abazalwane nabo bashumayelana uYesu esenza umzekeliso sawungena apha evesini uYesu esenza umzekeliso ngendoda eyayinezicaka ezaziyi-4 yazinika umaster lo ezinika idenari okanye ishekels ukuthi maziyisebenze iBhayibhile ithi omnye wanikwa 1 omnye wanikwa 3 omnye wanikwa 5 zawubala ngohlolo now lo wayinikwe 1 iBhayibhile wahamba wayoyisebenza lento yakhe lo wayinikwe 2 3 naye wahamba wayoyisebenza lento yakhe lo wayinikwe 1 iBhayibhile wayigrumbela wayifihla wayigrumbela iBhayibhile yaduka le ndoda xa ikubanika yakhe yathatha ithuba yabuya yathatha ithuba bathi beyilindele ifika yafika laa nto bacimba izobuya fana kwexesha siphila kulo xa kuthi uYesu uyabuya ibe ngathi ayikho le nto siyithethayo nawe xa ubona ukuthi uzawubuya njani abantu balibala izibhalo ukuthi zonke iziprofeto zasaliseka zonke sinye sodwa sishodayo sizoqala kwexolongo lodwa